Okey, nyadi ditu kitai bisi ikan ditunu. Nyadi lagi kitai ka meda bekeni kita chara kita makai ikan tunu tu ah. Aku deka madahka bekeni chara kita makai ikan renyuk tunu, ikan renyuk tunu aaa di kebun tauka di langkau umai. Eh, ulih ke isi aja, ulih ke isi aja. Hmm. Ulih ke isi aja baka tu. Ulih isi baka tu. Hmm. Tulang dibuai kitai. Kitai uhh makai menu ikan renyuk tunu di langkau kebun uhh. Ditu uhh tulai ikan ti udah diserarak kitai ngui isi iya. Tu isi iya tadi okey lalu direnyuk kitai gulai garam gulai biching. Okey uhh tu meh ikan tunu uhh panduk di langkau kebun. Bisi gulai bukai bisi gulai lia? Gulai lia enggau chabi uhh gulai lia. Ni chabi deh. Chabi bedau ambi. Cabe tu cabe sida kitai begulai enggau ikan tunu lagi okey kitai agi ngiga cabe bukai uhh udah deh pusil cabe tu nadai mayuh da mansa okey uhh enti enggai bisa anang kelalu ngambi kelalu mayuh uhh okey cabe. Boleh kita dia. Cabe tu ni. Okey, cabe. Gulai kita enggau ikan tunu nya lagi. Lalu gulai kita bicing enggau garam. Hmm. Okay lah, mana kalau bisa. Campur ke? Hmm. Ana, yuk. Tu mah. Ikan tunu renyuk. Panduk di kebun, tunu di kebun, lawak di kebun. Ah. Okey. Sepi. Kitai bisi ikan tunu, ikan tunu lauk kitai bisi lauk uhh lengkuas tunu uhh kitai mega bisi lauk daun sabung tu tanam ditu empu daun sabung tu tanam di kebun ditu uhh uhh kitai mega bisi lauk uhh kemiding lempis uhh kemiding lempis uhh kemiding lempis ok nya ok uhh kitai bisi lauk kasam ensabi enggau buah paya uhh ya. Makai di kebun makai di tanah uhh tu daya lauk di tanah.